Sehari di kediaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Buku yang ditulis oleh Abdul Malik bin Muhammad Al-Qasim. Membela kehormatan orang lain. Majelis yang paling mulia adalah majelis zikir dan ilmu. Sekarang, bagaimana menurut Anda bila seorang manusia terpilih dan pembimbing umat maju mengetengahkan pembicaraan, pengarahan, dan bimbingannya? Beliau selalu mengoreksi orang yang keliru, meluruskan kesalahan orang yang jahil, memperingatkan orang yang lalai. Sama sekali tidak didapatkan dalam majelis beliau kecuali kebaikan-kebaikan. Hal itu adalah salah satu bukti kesucian majelis dan ketulusan hati beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau selalu menyimak dengan baik dan mendengarkan dengan seksama orang yang berbicara kepadanya. Akan tetapi, beliau tidak mau mendengarkan ghibah atau gunjingan dan tidak rela mendengarkan namimah atau hasutan, dan juga buhtan atau tuduhan palsu dan ucapan bohong. Beliau selalu membela kehormatan orang lain. Dari Itban bin Malik radhiyallahu anhu, ia berkata, pada sebuah kunjungan, beliau mengerjakan sholat di rumah kami. Seusai sholat, beliau bertanya, di mana gerangan Malik bin Ad-Duksum? Ada seseorang yang menyahut, dia adalah seorang munafik, tidak mencintai Allah dan Rasulnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam segera menegur seraya bersabda, jangan kamu ucapkan demikian. Bukankah kamu mengetahui dia telah mengucapkan kalimat syahadat la ilaha illallah semata-mata mengharapkan atau melihat wajah Allah? Sesungguhnya Allah telah mengharamkan atas neraka setiap orang yang mengucapkan la ilaha illallah semata-mata mengharapkan melihat wajah Allah. Muttafaqun alaih. Beliau sangat memperingatkan dari persaksian palsu dan perampasan hak. Dari Abu Bakar radhiyallahu anhu, ia berkata bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, inginkah kalian aku kabarkan tentang dosa-dosa yang paling besar? Kami menjawab, tentu wahai Rasulullah. Beliau bersabda, mempersekutukan Allah dan mendurhakai kedua orang tua. Beliau sebelumnya berbaring, lalu beliau duduk sambil bersabda, ketahuilah, berikutnya adalah persaksian palsu. Beliau terus mengulangi ucapan itu sehingga kami berkata, seandainya beliau diam atau berhenti. Muttafaqun alaih. Meskipun beliau mencintai Aisyah radhiyallahu anha, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam tetap menyanggah ghibah yang diucapkan istri beliau tercinta itu. Beliau jelaskan kepadanya betapa besar bahaya ghibah. Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, cukuplah bagimu tentang kekurangan Safiyah radhiyallahu anha bahwa dia begini dan begini. Perawi menjelaskan bahwa maksudnya tubuhnya pendek. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam langsung menegur, engkau telah mengucapkan sebuah kalimat yang seandainya dicampur dengan air lautan niscaya akan mengotorinya. Diriwayatkan oleh Abu Daud. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memberikan kabar gembira bagi orang yang membela kehormatan saudaranya seagama. Beliau bersabda, barang siapa yang membela kehormatan saudaranya dari perkataan ghibah, niscaya menjadi suatu keharusan bagi Allah untuk membebaskannya dari api neraka. Diriwayatkan oleh Ahmad.